Ecche mui ekkan kahini hobatte jangor. Ei kahinigano emon ekkan sikke age. Ei sikkegan ama sara jinghanibo hamot lage. Ek somoye Bhogoban Buddho tar sijjogun loine Kosol rajyot tar porisoronot dhyan sadhona gotto. Thik se somoyot ekko Ongulimal nange manuj ekko elo. Ei se Ongulimale ekkan poridikke loide tar sikke guru hodai darai. 1000 manuj habinei, mare pelenei, henne angulo madabo lonei loi, mala banenei, gottonat pinim gurinei. Ei se poridikkegan puron guribatte jare mujungot lagot pai, tare habinei, marinei, henne angulo madabo lonei loi, mala banenei, gottonabot pine docche. Ekko manuj habinei, ekko henne angul loi, senekke gotte, gotte, gotte tar 999 bo angulo mada oyon. Te indi togele manuj no par, undi togele manuj no par. Jeredi baber mui hudu gele manuj pembo. Senekke gurinei bappe bappe tar hodat gurinei ta mamare ido dotti. Te babette mui 999 bo angulo mada poripunno gocchong. Mor 1000 bo angulo mada poripunno obar bana ekko lager. Se ekko angulo mada, mama angulo madabo jani longe oi, mui poripunno guri parim. Tammare habibatte bana jebar juguleye. Te Bhogoban Buddho hobor peye. Ongulimale honatto duri eto pap gocche, manuj mare pelle. Tammare judi roktopat gorede oi, tammare judi habede oi, tammare judi mare pelaide oi, hono din te norogottun uddor oi no paribo. Bhogoban Buddho hobor penei Ongulimale je jaranot nahi age, se jarano mokke ada docche. Tar sijjogune, tar sebokkune mana gotton. Bhogoban Buddho sindi no jej, sindi gele Ongulimale se jaranot age, sindi je jai te phiri ei no paron. Ongulimale mare pelai. Sengurinei tare mana gocchon. Bhogoban Buddho hissu no hoi tarare, tejo se jarano mokke ada docche. Ongulimale je jaranot nahi age, se jaranot Bhogoban Buddho lungegoi. Se jaranot lunginei Ongulimale dekki. Ongulimale mone mone ektal huji oyede, mor ecche 1000 henne angulo mada poripunno obak. Te hijicche gurinei lora docche, tare habinei angulo madabo lobatte. Bhogoban Buddhore lorade, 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 te lak polla setta gurineyo lagot no par. Jeredi bol purinei thaminei hotte, "Thama, thama," gurinei te Bhogoban Buddhore hoi. Bhogoban Buddho picche parinei tare hotte, "Ongulimal, mui do thameyong, tui na no thamor?" Se doronor gurinei tare hoi. Jokkene se hodagan hoi, Ongulimale amok oye, amok oinei tare hotte, "Tui hudu thameyocchi, mui do thameyonge, tui do jor, mui na thameye agong." Te Buddho Ongulimalore hotte, "Ongulimal, mui do lub goranattun thameyong, pap goranattun thameyong, hingse goranattun thameyong, bojong hamottun mui mukto oyong. Tui homole obe?" Bhogoban Buddho jokkene se hodagan hoi, Ongulimalor monot doye jagi utte, tar hotat gurinei sogo pani pocchegi. Hokke sogo pani pocchegi, teyo hobor no pai. Ongulimale Bhogoban Buddho mujungot jinei tar damagan pelei dinei, ta soronot purinei te hotte, "Bhogoban Buddho, mui eto pap gocchong, eto prani hotta gocchong, eto manjore duk lageyong, duk nejeyong. Ei papottun, ei bojong hamottun mukti obatte tor soronot more lo, tor sijjo bana more." Hono ekko sikke guru ami je bhulani guribong, se bhulani nije nije jokkene ami share guribong, tara amare maap goron. Thik senokke gurinei Bhogoban Buddhoyo Ongulimalore maap gurinei, je bhulani Ongulimale gocche, se bhulani maap gurinei te tare sijjo baneye, sijjo banenei te tare ta loge nejeye, tar loge dhyan sadhona gurinei, dhormo prochar gurinei, sara jinghanibo dhyan sadhona guri, orohotto lab guri, porinirban jeyegoi. Upasok upasika, ei kahinigane amare hi sigey? Joto kisu na ami jibonanot bojong ham guri, jettoman amar aro bajiber ayu age, nije nije jokkene ami bhulani share guribo, ami somajot gom hole paribong, somajjore gom sikke di paribong, punyo bagidar oi paribong, punyoban oi paribong. Ami sokke nijere nije hobor pebong, amar hi change or, hi bodola jar amar life-anot, amar hoto important gom ham gorana, hoto important amar punyo gorana, sokke ami nijere nije babi paribong.